Lanjut. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Amer TV mantul tul tul. Amer TV.